Маттур ертӳҫӗсем, илемлӗ мӑшӑрсем, ҫепӗҫ аннесем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Шкул директорӗсем, депутатсем, район пуҫлӑхӗсем, предприяти ертӳҫисем – тӗрлӗ профессире вӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Ӳнер музейне хӗрарӑмсен канашӗн чи хастар пайташӗсем пухӑннӑ. Ҫемье пӗлтерӗшне ҫӗклесси вӗсен тӗп тӗллевӗ-мӗн. Ҫемье пуҫӗ пулма, ҫемьере килӗштерсе пурӑнма ачаранпах вӗрентмелле тесе шутлаҫҫӗ хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсем. Ҫак тӗллевпе «Килти килӗшӳ – чӑн-чӑн телей» проект пуҫарнӑ. Телейлӗ ҫемьен менеджменчӗ кӗнеке те кӑларнӑ. Унпа халӗ республикӑри шкулсенче усӑ кураҫҫӗ. Тӑван ҫемье историне, халӑх шӑпине пӗлни ачасене тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентнине те палӑртрӗҫ ларура. Чӑваш кӗнеке издательствин директорӗ Светлана Каликова Чӑваш Ен тата унӑн мухтавлӑ ывӑлӗсем ҫинчен кӑларнӑ кӗнекесемпе ытти халӑх ҫыннисем те кӑсӑкланнине палӑртрӗ. Ҫавнашкал проектсене пурнӑҫа кӗртмеллине каларӗ Олег Николаев. Ачасен чӑваш халӑхӗн историпе культурине пӗлмелле, вӗсене вӗрентмелле терӗ вӑл. Тӗл пулу хӗрарӑмсен кунӗ умӗн иртнӗрен Олег Николаев пурне те уявпа саламларӗ. Сирӗн питӗрте йӑл кулӑ ан сӳнтӗр, ҫемьери те, ӗҫри те, республикӑпа ҫӗршыври лару-тӑру та сирӗн кӑмӑла ан пӑстӑр терӗ. Три года ты мне снилась, а встретилась вчера. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков.